chemin, un premier son, des petits petons en guise de patin. Les cellules se multiplient dans mes jambes. Pour la petite histoire, en fait, le collectif qui va venir maintenant, c'est le collectif du Melting Poet. Donc l'association c'est Optimistère, mais le collectif c'est le Melting Poet. Et en fait, on se retrouve tous les lundis soirs à la Grange du Clos-Ambroise, qui est une salle qui se retrouve, qui est pas très loin d'ici. Et donc c'est une rencontre qui est complètement ouverte à tous les gens qui aiment bien écrire. Et donc le but c'est de partager un verre de poésie et puis aussi un verre de vin aussi. Et c'est complètement gratuit et c'est un moment voilà, pour partager quelque chose autour de la poésie, de se motiver un peu pour écrire tous ensemble et de partager un bon moment. Donc les gens qui vont venir après moi, et puis moi y compris, on fait partie de ce collectif. Donc voilà. Dans l'esprit du collectif c'est ouvert, donc s'il y a des gens qui ont envie de dire quelque chose ce soir, venez me voir, on vous laissera une place, un petit créneau voilà, dans l'ordre des passages. Voilà, c'est complètement ouvert, donc si vous avez une poésie dans votre poche ou dans votre tête, c'est bienvenu. Voilà, donc tout de suite, qu'est-ce que je pourrais vous dire de plus? Bon, je crois que je vais vous lire un texte. Voilà, j'avais écrit un petit texte pour démasquer des mots, mais je vais vous en lire un autre en fait, parce qu'on m'a dit, ouais, il ne faut surtout pas de texte subversif et tout ça, donc justement, je vais vous en lire un. Alors, ce texte s'appelle Société totalitaire. 10 000 cœurs qui battent à l'unisson, c'est les rêves et les déraisons de toute une nation. C'est la croix et la jonction des êtres de compassion. Chaque chose a ses raisons, la sécheresse comme la mousson. Pourtant, haïr son frère pour un bout de terre, c'est voir des frontières là où il n'y a que la mer, évoque la galère. Dans votre petite perception, votre unique solution se révèle l'abjection, et vous oubliez le poids de vos décisions. Dans une intolérance mitigée par vos préférences, chacun garde ses distances et pense à ses dépenses. Croyance d'amour qui se pense, mais tu penses. D'errance en errance, la France est tombée dans l'ignorance. Le chaos est à nos portes. Attention à l'invasion de cloporte. Aucune riposte contre les gens de l'Holocauste qui passent dans le poste. Nos pères et nos mères ont dû subir la guerre. Pourquoi polluer l'atmosphère avec vos idées paramilitaires? Amère et éphémère, la croix et la bannière, votre rêve de misère et votre âme de vipère. Chacun se perd, chacun s'ignore, tout le monde déplore son triste sort. Vos histoires de pouvoir n'évoquent aucun savoir, vous n'êtes que des miroirs dont on fait un peu trop d'histoire. Pour en savoir, votre vie est un grand couloir où règnent vos cités noires classées dans leur tiroir. L'histoire, ce n'est pas que des histoires, mais un aspect du savoir, le grimoire d'une mémoire, l'histoire de l'homme et ses déboires. Nous voilà face à face, nez à nez, avec le passé que rien n'efface, ou le refrain d'une histoire qui ne cesse de se répéter, où rien ne rime jamais avec paix. Histoire de vouloir, histoire de tout voir, histoire de tout savoir, histoire de croire, un nouvel espoir d'amour, de fraternité et de liberté. À ceux qui désespèrent, sachez que la roue tourne, croyant la lumière contre ceux qui s'en détournent. Maintenant j'ai invité tous les amis qui sont venus ce soir du collectif du Melting Poet à venir nous rejoindre, en commençant par Loïc. Alors, petite introduction pour le texte qui va venir. Je trouve qu'on perd beaucoup d'énergie, de temps à laisser le racisme aux étrangers, le féminisme aux femmes, et que la lutte devrait être commune pour une autre société. Et puisqu'il s'agit de masques, je vais mettre le masque d'une femme, et je serai donc la femme fessée par de noirs désirs. Je suis loin des mannequins sur papier glacé, au turbin pour un lever de soleil presque effacé. On me demande si j'avale, les plaisantins m'auraient bien coincé entre 4 reins. Et si j'aime parfois la fessée, est-ce vraiment une raison d'imaginer mon fessier sous ta main gelée, sale, aussi sale que la cuvette de mes WC? Le vice de ma salive vise l'invective, reste caché pour celui du bas, corrosive pour ton cerveau d'en haut, tu peux te la mettre dans le baba. Je garde le mien et lutte au féminin, ici triste dessein de voir que le combat se mène aujourd'hui avec ses seins.
Pas omnisciente pour un sou, ni omnipotente, comme t'invite à le croire la pute de mes dessous qui allume l'image qui t'habite. Je lutte contre l'idée que la pute a dessous soit l'objet du débat. Je débat de l'idéal d'attirer d'abord le respect avant les ébats, avant que ton cher bâton distille sa philosophie, tourne sol fané en berne, même plein de vie. Face à l'homme pressé, je suis la femme fessée d'une société qui ne sait pas encore s'élever. Je peux avoir les hommes à mes pieds, mais je préférerais me libérer comme les crétins asservis, 8 milliards potentiels dont je fais partie. Qui voudrait de moi et d'une sieste sans égo, d'une tendresse sans souiller l'étoile de mon radeau. Militante du quotidien, je fais à moi seule l'humanité et sert pourtant de faire valoir à la ville publicité. Depuis petite, mon intimité violée pour la croissance des gros bonnets, le calme de mon sein continue d'être médiatisé et ce sans sensualité. Triple axel, raid de voltige et d'un corps qui disparaît, un corps viral, dans le mutisme de la pudeur paradoxale du retour à la morale. Olympe de Gouges, redécapité. Le sang même des coupables, versé avec cruauté et profusion, souille éternellement les révolutions. Nous sommes les victimes et coupables d'un monde de peur qui, voulant du trop sûr, vise pourtant le mur et ses heures. Je finis bloqué devant l'écran que j'ai commandé. J'avale alors les nourritures, idées préfabriquées qui me font oublier la faiblesse d'une vie dépolitisée. J'adule les outils pratiques qui me permettent de ralentir le temps que j'ai moi-même accéléré dans l'oubli du ressentir. Qui voudrait de moi et d'une sieste sans égo, qui voudrait de moi et d'une sieste sans égo, d'une tendresse sans souiller l'étoile de mon radeau. Je suis la femme fessée par le quotidien que je n'ai pas rêvé, par le rêve proposé, jamais souhaité, par le souhait d'une vie minimale, par le mal perdu cherchant à jouer. Je suis la femme fessée, la femme niée, par tant de futilité, tant de virilité. Je suis la femme fessée, par tous ces humains alités, ce monde plus choquant qu'une partouze affichée. Je suis la femme fessée par le manque de véritable pudeur. Je suis la femme fessée par la non-expression de mon cœur. J'ai donné mon cerveau à la consommation, ma sueur au bureau. J'ai donné mon temps à un mytho, mon sang au berceau. Plus de temps pour penser ma condition mise de côté. Une contention en débat que j'utiliserai une fois ridée. Avant la tombée de rideau, une virée sans marmot. Je suis la femme froissée qui ne peut plus allaiter. Celle que tu mates l'été qui t'élève, te donne la pâtée. Je suis la femme froissée devant qui tu ne cesses de passer. Écroulé sous le poids du pognon, sous ma peau des nions. Dans mon esprit s'alignent les violons, s'invitent les grognons, à l'insu de mon plein gré, long chemin où sont des grêlons. Merci Loïc. Donc, pour ceux qui ont eu l'occasion de venir un petit peu avant, quand il y avait les masques qui disaient des mots, voilà, donc il y avait certainement, vous avez dû entendre la voix de Loïc, peut-être la mienne certainement aussi, puis certainement tous les gens qui vont venir après. Voilà, donc on a passé 15 jours quand Damien est venu nous voir avec son projet et nous disant, voilà, on aimerait bien qu'il y ait des masques qui disent la poésie, mais on a tout de suite été d'accord et c'est un projet sur lequel on est vraiment très content aujourd'hui d'y avoir participé, parce que franchement le résultat est vraiment terrible. Donc voilà. Non, vraiment, ça vient du cœur. Tout est bien, merveilleux. On n'est pas dans le monde des bisounours, mais en tout cas, ça fait plaisir de voir qu'il y a des gens qui font aujourd'hui des choses comme ça avec leur cœur, et puis voilà, ça peut toucher d'autres personnes, et puis voilà, nous on est contents de contribuer à ça en tout cas. Donc, tout de suite, je vais demander à Sam de venir. Sam qui est donc Sam il est là ou pas? Ah, Sam est là. Donc Sam donc qui est de la Grange du Clos Ambroise. Donc c'est une salle super aussi qui est vraiment très complémentaire à celle-ci et qui est un petit peu plus dans la campagne à Miramas et qui nous accueille tous les lundis soirs pour les ateliers du Melting Poet. Voilà, donc tout de suite Sam. Je reviens sur la thématique des mots. Est-ce
vous entendez la musique? Oui. Ah, ça va. Mais c'est pas très fort. C'est pas très fort. Voilà, c'est bon, voilà. Ça s'appelle « Je peux point dormir ». Je peux point dormir. Et en fait, l'idée, c'est qu'il y a un petit refrain à chanter. Donc ça fait je peux point dormir, je cherche un mot, il veut pas venir le saligo. Et on répète ça. Et après, blablabla, et ça revient. D'accord? On fait un essai. De micro sur la musique. C'est la place où on fait un effort d'un journal. Je fais un effort. Tu fais les mains. Désolé, c'est parfait. J'ai pas la technique. Ouais, avec nous? Ouais, toujours. Ça fait? Et joue de ton instrument. On entend l'instrument? Pour l'instant, non. Ah non. Là, c'est bon. C'est bon. Il faut trouver la bonne tonalité maintenant pour chanter. C'est pas ça. Bon, je vais le faire sans chanter, je vais juste le parler parce que... Je peux point dormir, je cherche un mot, il veut pas venir le saligo. Si je prends turlu, chapeau pointu, pour le début, c'est un début. Je rajoute un poète ou peut-être un chouette, je secoue la tête, v'là turlu poète. Je peux point dormir, je cherche un mot, il veut rien dire, c'est un chameau. Je commencerai bien par un petit mot, quelque chose comme mot, ou bien comme l'eau. Et puis un cours en une syllabe, un truc en lit. Molomite. Je peux point dormir, je cherche un mot, c'est pas pour rire, c'est qu'il me le faut. Dans le dictionnaire, il y en a des tonnes, sur toutes les pages de haut en bas. Mais j'ai jamais lu Gaspasol, ni Gaspami, ni Gaspala. Je peux point dormir, je cherche un mot, en pleine nuit noire de corbeau. Ça fait des heures que je fais des rimes, ça vient tout seul, ça me turlupine. Mais lui, je l'ai pas encore trouvé, le mot qui vient sans le chercher. Je peux point dormir, je cherche un mot. La lune doit rire, elle, tout là-haut. Je vais finir par me recoucher, s'il montre pas le bout de son nez. Je pourrais faire un graille-relat, un carpistout, un beau baquet. Je peux point dormir, je cherche un mot, mais c'est pas le pire, qu'est-ce que j'ai chaud. J'ai l'insomnie avant le réveil, je suis éveillé en pleine nuit, et j'entends se lever le soleil, ou c'est le tic-tac du réveil. Je peux point dormir, je cherche un mot, il veut pas venir le saligo. Je suis dans le grenier, bien installé, des charentaises à mes deux pieds. Ça me rend dingue à rien que d'y penser, ce mot, je vais jamais le trouver. Je peux point dormir, je veux plus chercher. Je vais m'assoupir sur le canapé. Normalement, c'est chanté parce que c'est une nouvelle chanson pour Locomotive Express que tout le monde connaît. Donc voilà, merci. Je dois appeler quelqu'un, Jérôme? Je voulais bien appeler Bruno, mais il m'a dit qu'il n'avait rien écrit. On appelle Marie. Viens qui veut. Viens qui veut le micro. Donc si vient qui veut, Marie n'a qu'à venir. Hein, Marie, viens. Marie, c'est toi. Marie, viens nous faire un petit truc, une petite poésie. Tu fais avec ton cœur, comme si c'est si bien les cœurs. S'il y a des musiciens ou des gens qui veulent taper sur les trucs de manière légère, pour régler le... Oui, c'est mieux aussi. Mais moi, je vois personne. C'est trop, à mon avis, le pied là. Sur la page
En plus, j'ai pas cherché les mots, mais ils sont venus tout seuls. Et oui. En plus, normalement, je commence à copier. Ah ouais. Allez, c'est parti. Ouais, je vois tout le monde en plus, c'est bien. Alors moi, normalement, c'est chanter aussi. Mais je sais pas si je vais oser. On va voir. Accroupi sur mon toit, je te regarde, toi, et toi, là-bas, il faut parler dans le micro. C'était un essai pour voir si ça marchait, parce que c'est la première fois que je fais ça, alors je suis désolée, j'essaye. C'est bon. Si tu veux, c'est la première fois que je fais ça. Ah oui? Ah, mais pareil. Je sais pas le... Alors. Tu peux lever deux mains peut-être? Non, ça... Ah, mais moi je suis sur mal avec les micros, c'est pas gentil. Apparemment, il faut le nez de clown, sinon ça va pas marcher. Ouais, parfait, non. Alors moi, j'aimais bien sur l'oreille, je vais faire l'autre oreille. Accroupi sur mon toit, je te regarde, toi, et toi par là-bas. Et je ne sais pas ce que je fous là et pourquoi je suis là. Accroupi sur mon toit, je te regarde, toi, et toi par là-bas. Et je ne sais pas ce que je fous là où je dois aller. Regardez mes pieds. Regardez mes pieds. Où aller trier le lait de ces vaches qui n'auront plus de tâches à force de trier le lait de leurs vaches, à force d'être enfermés. Accroupi sur mon toit, je regarde toi, et toi par là-bas. Et je ne sais pas, je dois respirer ce taux d'échappement ou bien les gens, l'humeur de ces gens qui ne savent pas motiver à force de travailler. Il y a bien ceux qui veulent chauffer, ils ont trop de volonté. Accroupi sur ce toit, je te regarde toujours, toi. Mais ne croyez pas que je vais rester là, accroupi sur ce toit. Il faut bien se relever, et puis se motiver. On ne peut pas déprimer. En plus, ici, il y a optimiste sur la terre. Merci Marie. C'était parfait, c'était parfait. Alors, dans la continuité, dans la suite totale de la soirée, est-ce que je peux appeler Isabelle? Pas du tout la bande de magie, elle est super chiante en fait. Et c'est pour ça que je l'aime bien quand même. Moi aussi, moi du coup, c'est des masques en fait. Alors, voilà.
C'est d'accord. Donc ça s'appelle Mascarade. Carnaval de l'école, premier défilé masqué, tantôt princesse, tantôt fée, réalité déconnectée. Collège. Excès de sébum, masque à l'argile, puberté. Premier encart, mascara, yeux de biche, cœur brisé. Mariage. Zorro est arrivé sans cheval, sans se presser. Chaque matin, masquillage, démasquillage en fin de soirée. 2 enfants, maman à plein temps, cœur de femme masqué. Démon de midi. Masque anti-âge, rêve de lycée. Divorce, lâcheté, masque brisé, regret démasqué. La solitude apprivoisée, une fois touchée de près, fini de se cacher, plus de fond de teint sur mon reflet. Imperfection assumée, le masque de la culpabilité est tombé. Je suis, bas les masques, à moi la liberté. Bravo Isabelle. Alors, donc à l'heure de tous les gens qui sont là ce soir, je n'ai pas appelé le meilleur de la soirée en fait, le grand, le merveilleux, le fabuleux Marcus. Marcus est là. Ah, il est caché Marcus, il ne veut pas venir, il est trop timide. Marcus, je l'ai vu, il est parti se cacher dans les toilettes. Ah si, il est là quand même, ouais, si. Quand même. Je demande de l'applaudir bien fort Marcus, immense, le merveilleux Marcus, qui va nous jouer de l'accordéon en plus. J'hésitais entre plusieurs textes et puis il faut que je tranche. Et maintenant il faut que je tranche. Je sais pas lequel. Un texte, une musique que j'ai composée sur l'instrument qui me fascine le plus. L'objet qui me fascine le plus, le violon. Très loin, violon, tu es la voix des anges. Tu es un hymne à la vie, tu as bu comme un nectar. Tu as vu toutes nos bagarres, survécu à tous nos cauchemars. Au-delà de ce monde de violence, tu nous appelles à l'amour. Dont l'archer danse aussi sur tes cordes vocales et caressant de son pain. Tu es une arche rentrant dans son havre fragile rôle. Naviguant sur une mer d'azur, reçue de fonds obscurs, dans lesquels se noient dans les larmes d'un monde à la dérive, tant de blessures. Dont la tête de proue est une volute, une spirale, une vis sans fin tournoyant jusqu'à l'infini. Tu es Charon. Tu accompagnes mon âme avec la tienne pour le grand voyage. Je me réfugie, je m'abrite, tu me protèges du désespoir. Tu es né de l'homme, oui, celui qui fait la guerre, celui qui tue ses frères pour un petit bout de terre.
beau dans l'homme. Tu es la corde sensible. Le pleur qui fait pleurer, le rire qui fait rire. Tout s'est réveillé en nous, notre humanité. Tu es né de l'homme, par cela je garde un espoir. Même en haut du gouffre, une raison d'espérer. Alors, jouez tzigane. Joue au violon, Mozart, Beethoven, Paganini. Gardons juste une raison d'espérer. Juste une raison d'espérer. Gardons juste une raison d'espérer. Juste une raison d'espérer. Du coup, j'ai le micro là. Et bon, on a fait un peu le tour des gens qui étaient dans le collectif du Melting Poet. Alors, s'il y a d'autres personnes qui sont là et qui ont envie de dire un truc, ben, vous pouvez toujours le faire, hein, le micro est ouvert. Et autrement, on va faire un deuxième passage pour ceux qui ont envie de le faire. Donc, ben, je sais pas, j'ai appelé au hasard Damien. Ouais, il a un truc peut-être à dire. Donc, je vous demande d'applaudir bien fort Damien, le grand Damien. Il est pas si grand que ça, alors j'ai baissé le micro. Alors, moi, je savais pas que j'allais lire un texte, alors excusez-moi, j'ai pas prévu. Alors, je cherche encore un peu. Alors, je cherche encore un peu. Ah ouais. J'ai écrit il y a pas longtemps. Envie de relâchement, un pas de côté sur la tension ambiante. Envie pour encore un moment, mais encore combien de temps? Semblable à moi, avant, je reste. Comme un enfant, cet adulte qui me leste. Une bouffée d'air encore chargée m'accommode et me libère. Je reste. Je reste. Je reste. Comme un enfant, en fait, cet adulte qui me leste. Envie de détachement, un peu trop souvent les pieds ancrés dans le ciment. Ce qui m'anime, mes rêves d'enfant. Collés au mur, ou dans ces vieux tiroirs grinçants. Ma tête déborde, par quoi je commence? Je décroche, je fouille, je fais mes choix, mais c'est cette paix que je recherche, qui me couche, qui me borde et qui me berce. Au suivant. Au suivant. Vous connaissez, c'est qui chante ça déjà? Jacques Brel. Ah voilà, c'est ça, c'est Jacques Brel. Donc quelqu'un se sent de prendre la suite, alors je sais pas, moi j'ai pas envie d'appeler les gens au hasard, mais peut-être quelqu'un a envie de venir, tout simplement, spontanément. Allez Isa, allez, on applaudit bien fort Isa. Un, deux. Non, j'avais envie de venir parce que je trouvais que ce que j'avais à lire après, ça rejoignait un peu. Alors je me suis dit, voilà. Dans sa caboche, saisit des centres-chocs sa cloche. Perdu son latin, son baratin et tout le tintouin. Ces idées noires ont de l'espoir au désespoir. Ces idées révolutionnaires sont à l'envers. Ces idées surréalistes demandent justice.
ses idées folles, devenues molles. Ouais, dans sa caboche, les idées s'entrechoquent, sa cloche. Perdu son latin, son baratin est tout tintouin. Ses idées utopiques le rendent narcissique, ses idées fixes sont de véritables supplices, ses idées d'égalité l'ont privé de sa liberté, ses idées amusantes sont devenues pesantes. Alors sa caboche, il l'a vidée. Il a dansé, il a crié, il a pleuré. Et ses idées, comparées, triées, filtrées. De l'essence de ses idées récoltées, il a trouvé la paix. Et tout de suite, j'appelle Loïc. Applaudissez le plus fort que ça quand même. Alors comme tout à l'heure avec le texte, ça tremblait, je vais essayer de le faire sans feuille, et faire sans avec le sang, la guerre, puisque les masques sont souvent belliqueux. Elle a disparu de tes champs, mais s'installe dans tes écrans. Les seuls obus que tu ressens sont remplis de plastique par les savants. À l'école, on t'est à contre-temps, on te sert l'histoire des gentils et des méchants. Optimisme de vocabulaire pour la terre des terres qu'en fleurissent malheureusement toujours les cratères. Dans le monde, la guerre se conduit sous prétexte de paix d'appui. Le carnaval te transforme en confetti, mais ailleurs, de conflit, on se retrouve au clavier. Mascarade de vie pour assurer ton confort, le spectacle se poursuit. Assis sur leur trône de fer, certains veulent une couronne sévère pour continuer le doigté. Aujourd'hui, le drone remplace la tranchée, déshumanise l'abjecte réalité qui en était pourtant déjà gorgée. C'est une bombe, elle est bonne, explosive à souhait, j'aime la tirer. J'aurais espéré qu'au 21e, le vocable problème commence à devenir blême et ne soit plus chassé que par les féministes enragées. Mais les armes ne sont pas que figurées, continuent de défigurer les âmes et les visages, façonnent la face des frontières à ton image pour que dans ton canapé tu restes sage. Ces horreurs tournent en boucle dans ta lucarne, mais dans ton crâne, seulement quand le gasoil flambe, elles s'incarnent. Il n'y a pas de salut. Le pouvoir est synonyme de désespoir, ça salit, les consalit, conciliabule consacre démophobie. Une fois roulé dans la crasse, en ressort démocratie. Je ne fais pas la guerre au moulin, je les invite à tourner. Je désamorce les fils croisés. Tour à tour, on peut tour à tour toucher pied à terre et s'élever dans les airs, alors mes amis changeons dès maintenant d'atmosphère. Et puisque l'humide est dans l'air, prenons l'humilité, devenons militants et quittons le militaire. Oui, quittons le militaire, t'as bien raison. Alors, dans la continuité homme casquette, on finit par se rejoindre aussi au niveau des idées. Donc je vais vous lire un texte qui est... Comment on m'a demandé de faire des textes qui ne sont pas contestataires ou je sais pas quoi, donc Vas-y. Alors, j'y vais. Hein. Soyons militants. Alors, laisse ton empreinte. Si tu veux que les mots te viennent, laisse parler ton cœur. On n'est que de passage sur cette terre plusieurs fois millénaires. Bien des fois, l'homme a millénaire. À tout le temps vouloir laisser leurs traces, il est capable de tous les saccages. L'homme est un animal et il n'est pas sage de le laisser sortir de sa cage. Laisse ton empreinte. Chacun son truc pour laisser son empreinte. Certains choisissent l'emprunt, le crédit, les 10 fois sans frais, et s'accrochent à des prêts éternels et vivent au crochet des vautours, toujours prêts à tout saisir à la moindre occasion. D'autres préfèrent laisser leur empreinte génétique à des générations futures déjà sacrifiées sur l'autel du grand dieu de la consommation. Laisse ton empreinte, sois sans crainte. Certains laissent des empreintes chirurgicales et s'essayent même à la chirurgie plastique pour devenir une bombe atomique, une beauté fatale, prête à tout exploser dans nos écrans cathodiques, quand d'autres font des frappes chirurgicales et veulent nous faire croire à une guerre propre alors que c'est une boucherie. Laisse ton empreinte, sois sans crainte. Chacun son truc pour laisser son empreinte. Certains choisissent de se construire un empire en hypothéquant notre avenir, nous faisant vivre dans la crainte. Pharaon veut construire sa pyramide. Lorsque les caisses de l'État sont vides, la damnation est un vampire. Et j'ai bien peur que le pire reste à venir. Laisse ton empreinte, sois sans crainte. Certains choisissent d'imprimer leurs rêves sur une plage de sable blanc. Près d'une barrière de corail, je graverai avec une plume ces mots sur l'écume. Des mots simples, d'émotions, des mots qui ne durent pas, des mots fragiles, des mots que l'on dit avec le cœur.
Adonis une fois, Adonis deux fois, Adonis trois fois. Ah, il est peut-être allé chercher son texte. Alors, en attendant, non pas pour meubler, mais pour pouvoir faire la continuité, est-ce que Sam est là? Ou est-ce que Sam est parti se coucher? Il est plus là. Sam est parti se coucher, donc alors il restera Marie. Je vous demande d'applaudir bien pour Marie. Oui. En fait, comme la deuxième fois, c'est moins impressionnant. J'aimerais bien me concentrer juste sur ce que j'ai écrit, comme ça, je sais pas d'être accroupi debout, juste avec les mots. Ça fera peut-être un challenge. Accroupi sur ce toit, je te regarde, toi et toi par là-bas, et je ne sais pas ce que je fous là où je dois aller, vers où regarder mes pieds, ou bien aller tirer, prier le lait des vaches qui n'auront même plus de tâches, à force d'être enfermés, à force d'être distraits, modifiés, contrôlés, Accroupi sur ce toit, je te regarde, toi et toi par là-bas, et je ne sais pas ce que je fous là, si je dois respirer le coup d'échappement au milieu de ces gens qui sont pas motivés à force de travailler, bien de chauffer de chauffer sans toute la volonté, c'est pas pareil. Accroché sur ce toit, accroché sur ce toit, accroché sur ce toit, je te regarde, toi. Et croyez pas que je vais rester là quand même, accroché sur ce toit, là, on est déprimé, on est aveugle, on est déprimé, on cherche à régler, je viens de me relever. Je voulais avoir des ailes, chercher les continuels et affronter tous les problèmes. En évidence, la vie c'est quand même une belle danse. La preuve optimiste, il faut rester optimiste sur la terre. Il y a pas que des catastrophes, je dis qui m'approche. Merci Marie. Alors, est-ce qu'il y a Camille ou Adonis qui aurait quelque chose à dire, un texte sur le calamar, je sais pas, tout truc comme ça. Je vais vous lire un texte qui s'appelle « Sur une colline ». Sur une colline. Car j'ai envie de me perdre encore, perché sur une colline, loin, sur des mélodies orientales, un coin de désert, une steppe, Mésopotamie, les routes péruviennes ou les montagnes du Népal, et un être qui vagabonde sous un soleil de plomb, portant son vécu et son sac sur le dos, dans un silence de plomb. Un tourbillon d'évasion, le vent effaçant ses traces, il vit dans l'instant et dans l'émotion pourtant. Donc, arrivé sur cette colline, sous une lune de cristal, les yeux reflétant les étoiles et la tête remplie de songes, récitant des dogmes émotionnels et mes rêves de cristal, bras ouverts face aux astres, je cherche un sens, ayant déjà trouvé pour l'instant une direction, je dois lui donner vie, la faire sourire dans la recherche, la réaliser et faire évoluer mon être, cherchant la révélation. Fin de fin, pesant d'Armageddon ou de désir d'apocalypse, de révélation originelle et de savoir absolu, quelle quête, dure à réaliser pour nous, détenteurs de secrets de polichinelle, sages en herbe, penseurs occasionnels et philosophes du dimanche, à la panse pleine de surcroît. Cherche le sens, attendant des réponses sur cette montagne illuminée,
Orion me faisant des signes. Cette nuit, face à la voie lactée, et malgré tout sur cette colline, j'ai cru comprendre une once de du tout, le ressentant et en faisant complètement partie. J'aime la vie plus que la mienne, j'aime la vie plus que la tienne, car elle est totale, complète, sans jugement ni faux semblant, totale, complète. Je voudrais tellement en être total, complet, ayant fini de faire le tour de moi-même, 360 degrés de vie ou presque, une rotation quasi complète. De retour sur cette colline, les yeux fermés, désincorporés, voguant de galaxie en galaxie, comprenant les mécaniques cosmiques et les mystères du nombre d'or, un vent fort souffle et soulève le sable. Assis au pied de l'arbre de vie, non je plaisante, assis au pied de ma vie, les lacets défaits et inspirent dans la bouche, je porte mon passage ici. En fait, comme une comète face au vide et quelques étoiles qui brillent, avec une traînée de feu collée aux deux, j'illumine l'endroit un instant, de passage ici. Remis à ma place, du tout au rien, ou au contraire sur cette colline où il n'y a plus d'espace ni de temps, ni de dogme, ni de tradition, ni de sang, plus que l'esprit, mon pote, et le vent, cosmique cette fois. En voulant aux scientifiques et à leur réponse du comment, moi je cherche le pourquoi, les laissant sans voix. Je suis là, qu'est-ce qu'il y a? Vivant ma vie, parfois victime de mes passions, grande gueule et dynamique, timide, discret et voyant malgré lui, souvent à l'écoute et accordé, vivant mon arbre des possibles. Parcourant le monde comme un vent ou un courant marin, envie de retour au voyage et d'évasion, de dogmes brisés, de sensations fortes, d'illumination. Une brise légère souffle et sèche la sueur d'une frayeur, une alchimie qui marque à l'instant, et un sourire la suit, un sourire à la vie, remettant en question permanente l'idéologie de la foi religieuse et l'exploration de l'inconscient, à la recherche de sensations et d'expériences du réel, d'événements gâchés parfois, on tape le mur d'une impasse qui se trouve être notre conscience, se blessant à la tête et au cœur. Mais défonçant ce mur, brique par brique, on quitte sa conscience, on entre et on vit dans la subconscience, on se connecte au temps, on porte la mémoire de l'humanité, on devient une cellule de ce grand corps qu'est l'univers. Enfin, on ne le devient pas, on l'a toujours été, c'est juste qu'on s'en aperçoit, qu'on le ressent dans le fond de son âme, et c'est si bon, tu sais. Seul sur cette colline, ma colline, je suis si bien à présent. Mais je ne suis plus seul, je vois le monde, je sens l'univers en entier. J'ai pris ta main, l'as-tu senti, quand j'ai effleuré les feuilles du livre de l'histoire des hommes, avide de connaissances, que de temps perdu. Mais la connaissance est infinie et le temps ne se perd pas, donc que de temps passé en fait, tout simplement la vie, tout simplement ma vie, tout simplement la vivre. Une pensée d'excuse pour certains au recul et à l'avance car nos traits ne se croiseront plus, bien souvent sur ces cartes à l'échelle 1-500, car nous irons libres, je l'espère, chacun sur son chemin saint, chacun dans sa vérité et surtout dans l'amour, s'étant retrouver nous-mêmes. C'est ce que je vous souhaite les amis, du bonheur, et pas à la petite cuillère, à la louche s'il vous plaît, à la louche. La sincérité apporte ses joies, ces moments de bonheur qui se transforment en état de bonheur, véritable et pas faussé. Car même si je veux être grisé de temps en temps, je ne veux plus confondre bonheur et excitation. Chaque chose à sa place. Je veux de la grâce, et la ressentir dans tout mon être, du bout de mes orteils jusqu'au sommet de ma touffe. Un gars en couleur sur une bande noire et blanc, je cherche la bande couleur. Encore encore une note sans titre, encore une fois je fais le pitre. J'achève un traître, j'enchaîne un prêtre, j'assème le coup fatal d'un coup de cèdre. J'attire le crotal, serpent qui m'a vu naître. La vie est un théâtre, je suis le Serbe et le Croate. Je crois mon désespoir qu'a fait naître un crapaud. Je crois dans la nuit noire, j'appelle avec mon appeau. Je siffle un vent nouveau, je cours sur l'échafaud. Je souffle une nouvelle vie, je siffle ici, je...
sucré. Shalamar et le monstre des abîmes. Malabar et Barracuda engasté. La racine et la cime. Le sang des Indiens. Namasté. Le chamallow salé. À la braise, faut pas déconner. Un calamar à la mer qui cherche son père. Une farandole de liesse. Une sieste qui rend folle. Le calamar sacré. Mélange de baie sucrée. Shalamar et le monstre des abîmes. Malabar et Barracuda engasté. La racine et la cime. Le sang des Indiens. Namasté.